Frank, may gabi. How are you, si Action Art? Art, yes, go ahead, may gabi. May gabi. Sir, ambot ko nakadangat na sining information nga na may plano ang Bacolod City nga daw dulaon naman ang requirements ng RT-PCR test within Region 6 lang mga travelers. Mayara ka mo advance info. Sinakaganong reaction mo kung hinaligid man nga madayon, sir? Okay. Sulat kami sa kay Mayor Jerry, kag Mayor Bing, nga ang fully vaccinated ka, hindi na lang pag-require ang RT-PCR test. No? Para nga ang number one, ang commuters sa Iloilo Bacolod, na hapos-hapos man sila. Okay. Babi na din siya nag-obra sa Bacolod, na Lilo, ang moment sa obra sa Lilo, nga sa Bacolod. At mga negosyante, lapad-lapad ng ilang merkado no? Hindi lang Bacolod, ang ilang merkado, ma-stand Lilo, mabaligyan na produkto, at gusto yung Lilo. So it will create a lot of economic activity that may result to increase ng income, at hopefully create ng trabaho. Isa mo nang kinanglanon sa subong, no? Magdugan-dugan mo nga itong income pamilya, kag makascreate ng kita trabaho. Okay. Now, si Mayo, tayo na kita ni Guro siyang atong duwa ka mayor, so si Mayor Jerry principal, nag-approve siya. All you have to do is send a request. Kaya nag-ato na sa lamisaya. Okay. Yung set siya na okay din siya. So, hopefully tomorrow, Guro, ma-issue sa kanila ng executive order. Nga, makita ang detalya kung sino ang allowed nga vaccination card na RT-PCR test. Atong way mabakunahan o partially nabakunahan, i-allow ya ba lang? O hindi. Kung i-allow ya, anong pangayuan niya? Bakit amo na lang ang pangayuan niya RT-PCR test, no? Dito naman kay Mayor nga Bing, nag-announce naman si Mayor Bing nga conforme sa nga tao na lang. So, ma-issue na lang siya executive order para formal to guide man sang aton nga mga Coast Guard, kahit yung Coast Guard sa Puerto, Bacolod, ano nang na-implementar sa mga polisiya sa LGU side. Kaya maulat kita, hopefully nagwa-nagwas para makabalik na ang jay, para nga ang aktibidades sa economic activities ng duwa sa island, Negros, Pagsanay, na liwat naman siyod ng korta. Pero subong niya, sir, po, why gintanan ng fast craft, no? Why good? Kasi ang ilang iyo, gasling pa nga, regardless ang imo nga quarantine status, no? Bakunado ka man o hindi, RT-PCR test ni anay. Kaya amo nang liyad sa aking pangabay ka nga kwaon, kasi na conforme naman ng duwa ka mayor. Sige. So, mahulaton namon niya kay basi pa man lang buwas si Mayor Trinias kasi si Mayor Bing may mga development sini para mabalaan man sa mga nagapamangkot nga to sa Iloilo. Kaya amo na nga para makabay, para guided kita kag dira man sa iyo, dira da madutang Manila kung anong ilang nga travel requirement. Naging sila kung bakunado ka to, imo vaccination carding, kag imo guro nga ID, government ID, no? Or ang ining government, DOH na, DOH issued nga certification na bakunado ka. Pwede na. Bina-register na subong mo. Okay. Kasi kung travel ka outside sa imo nga residensya, amo nang ginapangayo nila. Okay. Kaya hopefully na-issue ng duwata ka Mayor Boss para makabalik sa tomorrow, it's Thursday. So most likely, mabaton tali antik sang panyagat, makaprepara kami amon schedule, mapabalo ang Coast Guard, pabalo ang Marina, then makabiyahe kita sa Friday. Ay kabay pa. Sige. Sir Frank, keep us posted kung ano gid man, basi makauna ka mo baton blas ang kopya sini. Salamat gid Sir Frank. Sige. Mo nang ginapangayo namon sa aton nga PIO, kaya basta it concerns gani sang aton nga mga vessels sa Iloilo Bacolod, ang unang ginila tagaan is ang
shipping lines para guided kami, no? Mhm. Ang Coast Guard nag-implementar kag ang Marina. Kaya mo ng regulatory body ang Marina ang implementar sang ilang regulation isang Coast Guard. Kag Okay. ang shipping line para ang amon nga DO is compliant man sa order sa mga mayor pa. Sige. Sir Frank, salamat gid liwat kag maayong gabi sa imo. Thank you manatag mga gabi mo. Action Firing Line. Ayo, salamat gid Sir Frank, tigalaom sila